Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen ladak Rongmongve, Diphu rongsopi, ward number 5 alongsi dolo. Dak nelitum Karbi Anglong Live pen nangkahumri nangkok athepi alamthe nelitum Karbi Anglong Live kelang rat atum pachini pon kangtung abang lason lo. Ilitum Karbi Anglong nihang nijang angbong pen kachethang klong Karbi modern song kaselam cheng abangpi, anparta alangli ke Karbi Youth Festival along so-arlo angbong ke alanglitum ta founder lo. Alanglitum henlo kachepaduk chengcheng abangpi atum lo. Alangli ke lun kan temo jutang jubat kirim kachepaduk nai abangpi lo. Penang an alangli laso kabirti ponthek ajoine si ilitum akhei aphan penang an ale ilitum chethek pon longlo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alangliphan thangnat pajir thekthe pu sitame nelitum man pen chipi pon ingtung lapen alangliphan suri suri kardom pajir ponlo. Lapen non nelitum kedo abang ke ladak Karlitang Member Kro, alangli achor, lunsepi, sangpi Sosikala Hansepi, alangli hem si nelitum nanghumrilo. Alangli pen thihek pen nelitum chingki chethan alangli akai alamo nelitum Karbi Anglong Live kelang rat aphan paklangji aphan si nelitum pini alangli along an vanglo. Aphrangsi neli nangliphan kardom nangpajirlo, nelitum aphan Karbi Anglong Live aphan nangli apor nangchipidun thekpo, nangliphan suri suri kardom pajirlo. Lasi ilitum apor phalangno nipin pen nelitum Karbi Anglong Live pen nangliphan nangli kai alamo, jasemet nangli nasi mahang thek ma, lapen nasi nangli lo charli ma, sarpi sarbura amen pen chenglok, nangli rong amen pen chenglok, nangli kai ajarni aphuthak nelitum Karbi Anglong Live kelang rat aphan nangpachinidun ik tha. Kardom, aphrangsi neli Karbi Live ahi pen aphan puthot neli kardom pajir iklo. Alanglitum la-an chepaduk pen neli hem kevang, neliphan rat angno eson sonni alam neliphan pachechini long, rat pen pachechini long aphan alanglitum aphan kurvak thupiklo. Neli ke nemahang kethek abang ke lake dak Diphu town ang amatsi neli ke nemahang kethek. Arong bu pelo he laso ahut abang ke. Acha. Town la tan Diphu town angbong lo. Non hala Member Stella do. Ladaksi mahang theklo. Pen ke nelipo amen ke Hari Chandra Hanse. Nelipei amen abang ke Kasang Beypi. Aphrang pensi nangtum dak amatsi kedo ya? Kalanglo, nelitum ke nelipo nelipei dak Diphu kevang, Karbi Anglong kevang ke 1950 ahut. Aphrang kan nasi kedo? Aphrang abang ke nelitum abang ke nelipo atum lo he. Labang ke ha kene Kasar, Kalainsora pu. Kalainsora pu la Bodorpur le-i aphrang phrang he. Isi adim do Kalainsora pu. Dak Karbi arong thepik. Non ta dolang? Non ta dolang. Non abang ke, ajahak abang ke Bengali atum cherai-et lo he. Amatsi ne non ta neli-ik atum abang ke la Bodorpur pen sunlote hala kene Bualsora pu adim do. Bualsora alongsi ako rong chikim damthulo. Tana nelipo atum abang ke haladak pensi kevang. Kesung keboi? Kesung keboi mane kesung keboi kali. Hala Khorsing Terang alangli ba, alangli. Alangli ke CM kemancheng abangphu. Oh, CM lo he, MLA abang le CM kemancheng lo mati di. Laso aphrang lo. Aphrang pen mane Karbi Anglong ke dak ke district manpo apot Karbi konanasi kedo ma. Chepangrum, pangrum damoi pusi arleng ketoi thang. Amatsi hapu anta lelo he yo. Je tovar anta ave pu halaso nangthan je ingnar pensi kevang. Ingnar pensi kevangsi mane Karbi arong konanat ma kedo pangrum damoi pusi hadak ta nelipo nelipei atum aphanta kehang damlo. Je ilitum Karbi atum ke Karbi Anglong dak district chelongpo. Aso Karbi Anglong kalilang he, Mikir Hills. Mikir Hills. District chelongpo. Lasi ko-an ma Karbi kedo-an abang ke haladak Diphu le vang. Nangchepangrum. Methang methang adim lo po longle phelang nangcherai nu pusi kepha dam. Lasi haladak pen che-osi ko-an ma alangtum alongle phelang ahem are gute che-o tekangsi dak Diphu si ne kevang ringtilo. Lalo. Ingnar pen. Tovar anta ave pu nangthan thanlo he. Nelitum ke thek longlelo. Puvoiphak ta akesar atum nangthan tekanglo. Oh, acha, acha. Lalo. Lasi dak nangchepangrum dam. Then la nanglitum dak vangdet pen nangtum korte abang? Korte ke nelitum bang sirkep. Pinso osomar bangpho, arloso osomar ke bangphli. Lalo. Ante kadokave ta dolang? Avelo non pinso osomar banghini ke chevoijui le he. Mala Biswajit pu abang chevoijuilo, pen Soitujit pu abang chevoijuilo. Non dolang he. Pinso osomar ke non ta kene dolang. Bang kethom dolang. Te nangli school education ahin ke konatsi kengkam si chorche? School ke dak Diphu aphrang ke la Memorial Hostel athengno amat, mane Diphu Sorkari LP School do. La primary school do he. Hala daksi neli charli. Laso aphi pensi ako laso primary charlidet pen ke ako dak Diphu Government Girls High School he. Nangsenglo 1965. Nangsenglo, mane nelitum ke hala dak pen pass det pen ke daksi admission nang-en-un phitlo. Daksi charlilo lo abang ke hedi. Ladak si dak matric pidet pen ako Diphu College si kedun thulo. Ante la college charlibom ahut si nangli la, nangli ta lun lun thek, mane neli si jumesen rat atum aning dokji, nangli kosonsi la singing, mane lun kelun apirthe kosonsi kengkam jojor? Neli ke singing abang ke aphi la high school, class 5 kecharli he. Class 5 kacharli ahutsi neli ke lun kelun kechengsi lo. Tar mane school charlibomsi? Kali, LP school ke halaso ahut ke class 4 vet. Oh, class 4. Class 4 lo ke LP school lo. Anke class 5 pen lo te anke kene lo, ME lo. Halaso ahut abang ke nelitum charli ahut abang ke hedi. Lasi neli ladak class 5 pen ke dak kene si nangdunlo, Girls High School si nangdunlo. Government Girls High School he. Thik la class 5 porhibom ahutsi kene lo. Laso kitu nelitum la annual function dodo mati. La school pen annual function dolo. Ma laso ahut sob ta competition pidundunlo he jo. Amatsi laso ahutsi neliphan ke Oxomiya alun si neli pidun. Oxomiya alun pilo. Halaso ahut chethang he. Oxomire sutalote pa. Halaso alun lundunlo, anke sob ta pulo netum ma teacher atum an pulo. O nangsi jumesen mati. Nanglundun noi. Non nanglun kelun chengnoi pu jale he. Amat charli ta longle, halaso adin ke thangta charli avarsai ta ave. Kola Kendro along do. Anke laso Kola Kendro alongsi nelitum ke aphi ke he. La nelitum a teacher atumsi admission ke enpidun. Ne dak charlidun noi. Anke dang lunnoi. La nelitum school a teacher atumsi hedi neliphan nangkangthur. La lun lun nai pu jalo he. Lapen lo neli kecheng ke. Acha. Aphi lun kelun ketok pine konat pensi kecheng no aphi? Lun kelun ketok ke halaso ke kompik he. Sitame ik Manik Tisso atum toklo. Ajahak alun lapen ke ik Rupsing Tisso atum toklo. Rongbong Bey, Kehai Bey. Alangli penang ke chepaduklo. La kalitang hedi, Kehai Bey alangli ta. Neliphan penang an nangthurdunlo, nangcherapdunlo. Ik Manik punoi, ik Rupsing punoi, lapen Rongbong Bey alangli ta lo. Penang nangcherapdunlo neliphan. Lason ketok abang ta kompik lang he, halaso ahut ke lapu lo. Lason hala non Rongbong Terang alangli he. Alangli ta penang nangtokpidunlo, o lason lo. O lasonsi neli ke lapusi lunbom, lunbom, vangbom, vangbom ajalo. Ante nangli la audio, halaso ahut ke audio cassette mate laso record player pulo ma? O laso kali neli kecheng abang ke radio pen. Radio. O radio mane laso ahut ke capital Shillong lang. Meghalaya, non ke Meghalaya le, halaso ke Shillong lang mati. Shillong si nelitum radio. Halaso ke Meghalaya dolo ma? Meghalaya pu avelang. Avelang. Assam a capital la. Capital la. Halaso ahut si nelitum lun kethap dam haladak. Tampi juk chingdi lote puno adap ani. Kechengsi kopi alun? Neli lun ke, ri, do, kelun abang ke, aphrangsi abang ke nelitum la Karbi Mikir Hills pu district kelong alun he. Halo kethap dam chenglo. La, ili Karbi ajati, Oxom government irapsi, longlo methang alongri pu. Laso alun si kelun dam chenglo. Laso alun ke ate-ot kadokave ma? Labang ke alangli Kehai Bey. Kehai Bey si ketoklo. Ke lasi ako nelitum ladak laso ahut ke Karbi Club pu do Diphu he. Oh, acha, acha. La ilongvet lo, kechengsi Karbi Club lo. Hala daksi aning kangsam lote nelitum la Korjang risomar chingrumpo, chingvaipo, chingsaipo, oi lasonsi he. Lasi hadak kethap dam chenglo la. Laso aphi ansi etam piju kindi lote ta ho adap aning kevang asonpo he. Lahan man la lapusi nanglunbomlo. La anansi aphi la Shillong pen dak Assam along Dispur along capital vandet. Capital vandet aphi ansi la non aphi la ne pen heloving adim tang ho. Lahai la monit monit aphan lahai ke daksi kethap thulo. Halaso ahut abangke lake avedetlo mati, Shillong si kethap damdet. Lalo. Ante ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan isi nangli ahin pen nangli ning kedok nai alun. Hala monit monit pu ke la Bhupen Hazarika. Lake haibi abangsi translate korilo he. Translate korilo. Amatsi neliphan pulo, nangli le jun lun ingno dei pu. Oh, la Bhupen Hazarika, karlitang Bhupen Hazarika alun jirsi la akehai la karlitang bisang abang translate thusi nangliphansi lunnoi pu. To tangte ante la ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan laso alun jir le isi ingkung bak. Monit monit aphan le jongsi asap ta mathathe, majiso akajinso pen maloke mathaji putha, ove marli monit monit aphan le. Jumepiklo. Ahoklo labangso alun jir ke Bhupen Hazarika kelun pen penang an monit aphan isi awareness ason dolo. Monit hijan jongsi kanghon kangjinso ave pulote pirthe ke thangnat ta leve lalo. Lasi monit hijan ke chinghon nangji. Laso alun jir ke Karbi pen ke laso alun jir kabonda dun pen penang an radio along ta penang an arjudun longlonglo. Kalanglo ta mane neli radio along pidamdetlo he. Laso aphi Diphu Bhupen Hazarika vanglo. Vanglo, abangke hala Joysing Doloi laso ahut CM lo. CM ahemsi la Bhupen Hazarika kevang sa kejun kevang. Amat neliphan nangchetonglo. Amatsi nangchepachinilo he, je lata lunlun ke pudalo. Amat, o pini ke club along ne program do. Nang program do ma pu nephan arjulo, mane pu, do pu. Pilo lunji pu. Monit monit aphan pu. Lun thante pu. Amatsi neli ek line non ason lun pilo. E lake ne lun ke ante pu jalo. Hala ason ke nangli chinine? Chini. Sitame ke kaningje binonglo he. Lasi neli lun, ne lun pina ke ante lake pu. Nangli lun seta nangli ke Okhomia pensi lunji, Karbi ke nangli lun thekthe ke pu chepa. Hala neli ta bihek lang mati laso ke. School a life lang po. Amatsi ante banghini lun raprap nang pu jalo he. Ningve club along ne ta program do apot nang abang ke ne Karbi lun noi, ne Okhomia lun pu, pu jalo he. Amatsi tangte pu. Ma ajung ke club along banghini lun rapraplo. Lun rapraplo pen ke ako aphi ke kene Nagaon la Nehru Bali along he. Bihu ahut. Laso ta Bhupen da hadak program do ta. Amat ako nephan nang phone nangkorilo je haladak ne program dopo, laso lun ako lun raprap nang pu. Ako hadak alun damlo. Anke aphi abangke Jubo Bani pu radio along he. Isi a program do do. Jubo Bani pu halaso he. Anke haladak ta nanghanglo Guwahati radio station lo. Lasi hadaksi ako Bhupen da ako nephan ke ajahak a question nangkorilo. Koridet pen ke ako netum haladak ta ako la radio along ta ako thap rapraplo. Laso alun abangke. Lalo. Koson nonte la inut Assam along la-an, Assam along chot kali, alangli ke Bharat adet along alangli ke nongnam chethangpik. Bhupen da pulote anuttin ta kechinine abang ave. Pen Karbi, Assamese society pen ke alangli ta inut arnam kereng ateng. Lason abangphu pen kelundun long ke koson nangli labangso experience ke? Halaso ahut ke bihek lang po sitame abang nang rolote ning rongpikpik jo. Mane ning kerong koloson lo neli abang la-an chimunthi thekthe lang. Halaso ahut ke class 7 bak si dolang neli. Anke bang nang ropo ba Bhupen Hazarika pensi lun raprap abang lo ajak. Ining kecherong rong he. Je ba ne la-an ketheklo pu abang ke chipu thekthelo jo. Ta mane ining erong jo. Oh, lason arleng kethe pen lun longraplo. Oh, laso abang ke do he. Sa non abang si monit to, oh, muka pen le lun ra, Bhupen da pen kelun abang lo, munglam lason apachini he. Non abang si mane, oh, kalanglo. Lason he lun rapraplo pon neta isi ning chethe ke dolo jo. Lason lo. La audio, nangtum la recording dam alun ke kolo abang lo? Nelitum Longple ma. Longple abang ke nelitum la Vo Mongve asong pu, Ik Samsing Hanse he. Lasi laso asong kasemar. 1985, 85 lo. Oh, kali 82, 82. 82 aningkan. 82 aningkan, mane alangli abang pulo. Je dak kene botor kekur alun tangho, kacharhi tangho. Pine la kene chomangkan alun tangho. Abang ke tua e kethan. O lahai alun first mane jo music pen he, mane ilitum ke music pipe mati. La first, mane la Longple ta first lo Karbi Anglong ke he. Lasi, la le pidam si nang monit reaction koson ma lang nang. Mane halaso ahut ke chengthip the pongsi vut ve charhi along ta music ave. La kene puno la ke ove kimi alun anta along ta music ave mati. Music non ave. La first time lo. Ik Samsing Hanse si mathalo. Lapu kalilo. Ha, iphu iphi adin kachuhut alangtuk pule. Hiruk repin abang ke lapu jun ara nai pu ke chokchelo. Hiruk phrui si nangto. Lason lo nai pu he di. Amatsi an dam langlang lo he. Hala dam amatsi music ajat ta bonai la first lo. Folk song, Karbi folk song, music kipi ke he di. La-an lo first time lo. Lasi charhi along ta music dolo. Hala sob along ta do-et lo jo. Karbi lun barim along bong-oi alun punon, Karbi lun barim along ke music kethapdun chenglo, Meridan Prakso. Kethapdun cheng. Oh. Cheng alun lo. Laso aphi aphi si, mane hala kene, me laso apot vangbom ajat lo. Ante laso kethap dam cheng nanglitum folk song along, ilitum bong-oi alun punon, tua-e alun punon, nanglitum labangso music kethap dam cheng alun ijir bak kung si tua-e ta chok. Tua-e mek sojang joi noi de, klim sohom tara. Oh, laso lunjir ahok lo nelitum non ta Karbi lun barim pu la YouTube along langlo pulote. La nangli kelun ase abang nelitum arjulongver. Choro re un-e alangli halaso ahut Karbi folk song along, ilitum lun barim along music mate Meridan Prakso kethap cheng. Labangso alunjir kelun abangpi lo, alangli non kesar apor lo. Sitame ilitum along non anta rengdok rengni. Lasi alangliphan choro re un-e, alangli helo kechengsi lo. Lasi lunjir aputhak abangke penang an alangli lundunlo, bonda ponbomlo, amena ta lyrics pen chenglok, music kosonsi kethap nangji pen chenglok, angton pen alanglitum chepaduksi pini modern song ke nangplanglo pen lun barim sitame folk song along sitame music kethap halaso angkung kechengsi alanglitum si patirpi ponlo, anujokpi lo, alanglitum aphan choro re un-e. Lapen non abangke Rong Aje la Karbi Youth Festival, Karbi Riso Nimso Rong Aje. Hala hadak abangke kopusonsi nanglitum so-arlo pen ke nangli ahin pen kosonsi kecherap? Lason lo jo, mane Karbi Club along nelitum kaita risomar okorjang chingrumver. Amat haladak Longri non alangli chevoi ke lo Longbiram Kathar, Ik Pari Rongpi, anpen ke Ik Roy, Rongbong Bey, anpen ke na Harsing Ingti, Kardom Dengthar, o Karbi an pu ketok alangli hedi. Lason mane bang, nelitum bangkep bak si do, so-arlo pen hedi, bangkep. Bangkep chingvai chingsai lo, o lason son o, mane Arong Aje bite koson o Karbi Youth Festival he. La bite mesen apot, thema bari bit, la pindeng sumpot anta kevir ateng lo, halaso ahut ke. Avelo, thak abang ta avelo, ajat ta avelo. Amatsi alanglitum ta mathalo, sob ta laso alam ke mathalo. Ilitum a-culture virdetpo, lapu ate. Lapu pekok pu ta bojar pekok si mane la nam si chekoklo, chekoklo lason ajalo. Pindeng sumpot ta ave, paribit ta avedet atenglo. Elam iki ta kevirthulo jo. Amatsi laso ateng amatsi chingvai chingsailo. Amatsi anke pulo je omuka tarik abang. Heri, lapu na, ili mane chingvai ra, laso arni adin abar thik ra, lale chepha na pu ajalo. Amatsi laso ahut first jitu festival kebi ke. Lake mane delegates kevang ta lapu bang kebak si do. La Diphu Club alongsi nelitum meeting ta kebi he. Bang kebak si dolang jo. Ke nelitum bang ke, anke halaso ahut abang ke non ason ra ihi kehangdam, ihi kehangdam pu adim ta avelo mati. Halaso ahut abang nelitum amatsi anke habit la Korjang risomar chelangsi henru ro damlo, han ri damlo, lo ri damlo, theng ri damlo, lasonlo. La anke, abang ke la bojar alongsi la bosta che-otpon dongdangpo. Ke la jangthu ating, kerosene ating he. Lason ekdom Korjang risomar otpon kraipo. Anke hala abang sang nangpidunji atum ke sang nangpidunpo, jangthu nangpidunji atum jangthu nangpidunpo, kerosene nang, o lasonsi nelitum kirung. Kirung, kirung, kirungsi. Lasi laso festival ke first nelitum kebi, hadak meeting ke Diphu Club along bilo. Function abang ke dak la Karbi Club alongsi bilo. Ke laso ahutsi Pokhila aphan ta first kelun kethekdun longlo. Lasonsi nelitum kecheng. Lasi piju, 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 piju. Lason klembomlo, along tin si belek belek, along kaprek kaprek si nelitum bidambomlo. Kaprek bidambomlo. Bidambom, bidambomlo ke last ke nelitum Sarihojan lo kebidam. Laso aphrang pensi longle phelang ajat adim abang ke nelitum chingvaibomsi sikbom. Non la Taralangso pu adim he. Laso adim abangsi longle phelang abang, longle phelang si thi nangkoklo, upai ta avedetlo mati jo. Ma Sarihojan along last lo nelitum kebi. Anke Sarihojan pen ke la next abang ke ladak Taralangso alongsi biphitlo. Ladak pensi settle lo. Ma neli abang ke, kene an abang ke Silver Jubilee an ke cherapdun-iklo. At abang alongle kethi, ekdom kes chedan ajat ta he. Hudun-etlo. Longle saru phale kemap dam la. Ingsu arhang ekdom pu amat he. So ke nampi lang mati. Na cherapdun longlo. Anke Silver Jubilee an ke neli cherapdun longlo. Lapen ke mane neli ta ko lapu ta responsible la thetanlo. Hem choboche ta. Amatsi neli pu chi-odun ko. Ahoklo alangli ke ilitum Karbi Youth Festival. Karbi Youth Festival ke the largest festival of North East India lo. Ilitum ke Rong Aje pute kethenei ke Taralangso kebiver. Ilitum Karbi Youth Festival lo. Lakh pho sose amuluk kachetongtong ladak ke. Pen ilitum labangso patirpi, labangso hak kecheng si kengkam kechejor ke alangli ta inutlo, Karbi so-arlo pen ke alanglitumsi chingvai chingsaisi labangso Rong Aje bi nangji pu, talon pon nangji pu, halaso akemang pen non an pini Karbi akhei aphan nangparong prup, Karbi akhei aphan nongnam ekevan, Karbi ajutang jubat ansose kepangcho labangso kepatirpi abangpi atumlo, alanglitum aphan churi un-e, alangli ajutang pen kacherap, la ta isi angkung lo.